rumah panjai kitai. Ya baka selama aku keterubah tu dulu uhh meri meri tabi enggau basa ngagai semua kita bala mayuh. Ya ku udah sampal datai ke sekali tu deka mending ka tampung cherita empulu kitai berengkah ari tusun ti ke 61 tu. Nyadi diatu kitai nya nyau nginsur ke ujung agi ga udah bekau minggu nyin tadi. Kita udah mending ka cherita tu dilengka ka ba senentang nibung ke mulai kediri ari bilik sida berdai. Nyadi neging sigi udah baka api kitai ke ditanjah ngena ai dah tekelap lalu. Nyangka laban iya nyau pengabis iya malu meh nya kini udah iya ke beranchau tikai malam nya. Neging tu nadai sekali iya nya nemu orang ngayam anak iya nya tak nibung. Laban ne seruai melaki bini nya endang enda kala nemu nibung tu bisi udah kala ngayam berdai ngelama tu. Kira ke dalam runding iya dian deh. Berdai tu sigi enda kala degayap orang bujang, ku iya. Niat ati Neging endang sigi deka ke berdai tu tadi jadi enggau nibung. Nya alai nya meh kebuah iya nya bangat sayau endar ke anak dara iya tadi degayap orang bukai. Enggai ke nibung tu tak alah lalu enda ampit. Tang malam nya enti iya nemu nya nibung ke ngayap berdai. Kapa iya ke nagang nibung nya? Jauh iya ka deka beranchau tikai tengah malam nya pelaba ku. Ti keti ngira da ti nyema iya lebuh nibung tu ke datai tama ngagai bilik kiya ke nyepi pintu nya da tambit tang ngangau pi ari luar ngasuh aya iya negang iya muka pintu da buka kiya meh pelaba ku ne pia ku iya laban empa pengeka ati iya ke nibung tu tadi jadi ngan anak iya. Tang meh nya mung utai nya enggai nyadi bekinya agi deh. Udah nibung ke mulai kediri tadi dia berdai. Tenyau sesiko meh tudah tuai nyabak wai mulai kediri ngagai kibung iya. Neging lalu enda kekebut enda beringgut nyandih ba tiong ba tiang tengah ba bilik besai dia. Mata iya pepeli merening ke kasau kin lalu kekadang nensam ga mua iya. Sulah mengkang enda jauh duduk ari iya dia. Nyau kepuas seruai kena munyi dia sulah lalu bejaku. Nya. Enda amat jaku aku apai endu. Bendar aku nagang dih tadi. Ketegal jaku seleka ke disebut nuan tadi. Dah bala endar ngemedis ati dum nibung. Di ngereja pengawa ne nitih ke peneka ati dih empu. Uji anang te malam tu ga dih nentu ke sapa laki ke ngayap endu. Malam pegila malam lusa tau meh. Nya ga deh udah nemu orang bisi udah ngayap iya. Ipa deh sekali enda patut enda temu deh. Tu nama penyadi kitai sebilik kitai menyanak. Ku jaku kami menyadi ngampun. Ngagai sida iya. Chukup enggau adat. Nya ti apai seru indai iya nemu ngungkat baru ke pemedis ati sida iya ila. Pia ku Sulah bejaku enggau laki iya Neging. Neging sigi enda bejaku seleka. Nemu ku iya nya bisi ninga jaku bini iya tauka nadai kitai enda nemu. Ari penyu ngansak ngagai dini ari mabu. Manuk baru udah ngukuk sekali. Sulah lalu mulai kediri tama ngagai kibung baru. Nyangka meda hari nya bedau ngengari. Empai ne nama bedau bedau ka tawas hari nya agi jauh. Au nya pulai ngagai nibung tadi tu eh. Sertai datai ba ruai iya empu dia iya lalu ngali kediri ba peninduk iya ba penyurai dia. Malam nya agi jauh tang mata iya lalu enggai tinduk. Ati iya berasai malu amat udah ke danchau kaya iya ngegang tikai tadi. Lalu ditambah ke mega enggau jaku seleka ke bisi mansa penyalah pai seduai indai iya ke diburu orang ari rumah panjai nya suba. Nya meh tudah tuai bekalih ke kiba bekalih ke kanan ku jerita deka nyinduk ke diri tang lalu enggai ga mata iya tinduk. Nyau ke puas iya ke bekalih baka nya tadi dia deh nibung lalu ngasai ke jari orang bisi ngama bau iya. Nibung angkat deh aku nemu deh enggai tinduk duduk tuah berandau ku orang nya. Nibuh enda ibuh. Iya nya enda kekebut agi. Meda enda kekebut. Enda ibuh ke jaku iya nya tadi dia deh orang nya bejaku baru. Uhh bula nya nibuh. Dini deh bisi tinduk. Nemu aku deh ngaga diri. Angkan neh duduk. Ku orang nya ngasuh iya angkat. Tang nibung enda ke kebut. Meda nibung tandai buah, dia orang nya bejaku baru. Kali tu ada rinyan jaku iya oi. Dik nibung. Tanda mending ke jaku aku. Nama dik enggai ga angkat sekali tu nyuk tiga kali aku ngasuh dik angkat. Dik ko ayun ke kerangan penaik kian dik lagi ke baruh kian awak ke dik ada temepur ba sungai din. Pia ku orang nya bejaku. Deh nya nibung lalu nyepi jari orang nya ada deka nanggung iya. Nibung perlu bekalih sereta lalu nuduk kediri. Nya baru iya nyin tepeda ku orang nya enda tentu terang iga laban ke agi petang tang nibung lalu ngelala nya enda sigi apai iya Bunga Nuing. Apu enti apai kumbai aku bujang kami serumah deka mai ku ngayap. Nya kebuah aku enda ibuh. Pia ku Nibong bejaku enggau apai iya Bunga Nuing. Endai aku meto. Ih lepa deh enggai dibai orang ngayap. Endi enggau bujang bisi ambai ngayap manah. Nama utai agi digalau buah ga benung mansau. Tiki lalu jarau mih anak. Ti orang bukai niki nyilang kadi enggai meda iya. Pia ke Bunga Nuing. Eh. Kapa aku. Nemu dia pai, malu endar aku tadi. Tak danchau kaya nepiang nya tikai tengah malam buta. Pia ku Nibong. Eh nemu aku dom kati aku enda nemu. Aku ngasuh aya de nya tadi beranchau deh. Aku ka nemu ni pengamat ati iya deka bemenantu ka dei. Pia ke Bungai Nuyang peda deh negi. Tumu aya deh negi nya beranchau lalu nesau kita serumah. Iya deka ngukum diri empu ba mua mayuh. Tu adat da tumbuh kaya deh negi tu. Lalu iya tau dikena kita dudi hari. Adat nya beketu enti orang nya nugong ke orang bukai ketegal ke bisi salah ku iya. Tang orang nya tadi nadai penyalah mesai bulu mata. Dia orang nya enda ibuh ke orang bukai ngukum iya, iya empu lalu ngukum diri nitih ke patut ku iya. Pia mega sebarang tuai ke enggai meda nembiak iya belaya ketegal ari penyalah ke mit baka besangka ngapa enda temu tunga. Tuai nya mega tau madah kediri iya ngukum diri empu. Tang taja pia iya ngajar seduai ari kedua-dua piak nya tadi. Enda ibuh ngemanaka penyalah ke udah dikereja enti iya nya amat bisi. Tang enti iya nya tadi agi ngereja nya udah nya lain ga jaku iya ke ngadu ke nya tadi. Kedua kali penyalah nya diperanchauka baru entara seruai dua iku nya. Baru tuai rumah ngena adat kena mutarka penyarut seduai nya. Tang ke bendar ne ruai tuai nya tadi ngukum diri empu tang ukai Iya nya tadi ngukum orang ke belaya nya laban iya nya deka nunjukka pengelurus ati iya. Enda ngarika sapa-sapa iya ke bepenyalah iya ke mit baka nya. Lalu nambahka nya ngambika sida ke belaya nya tadi ngelala penyalah nya enda besai enda patut dibai ngagai mua mayuh. Pia ko Bunga Nuing madah ke Nibong. Nibong enda memunyi ninga jaku apai iya Bunga Nuing nya tadi. Nyau ke lama de nya dia Nibong lalu nanya apai iya Bunga Nuing. Kati aku tu apai. Pia ko Nibong nanya. Ndai di sigi nitih ke jaku ke udah dipadah ke aku ngelama tu manah. Anang nitih ke pedis ati iya ke dalam din. Lama daun ne sigi indi meh. Nganti aya di negiang, nganti aya di negiang ila. Peda deh udah tu ila dom sereta deh udah jadi enggau anak iya. Aya di negiang nya. Sigi nyerahka semua kuasa iya ngagai dek magang. Semua pengawa ke dikereja iya, iya sigi nanya nuan berari. Iya semuti kena baka ulun dek iya dum. Taja pia, ingat ke jaku aku ngelama tu. Aku. Taja aku tu nya tadi kekadang orang ke kasar jaku ne kasar bungai tang aku enda meh nitih ka peneka ati lebih agi enggau kita mensia. Ku jaku sigi amat kasar aku ulah ku sigi kasar sigi amat indi nemu meh. Tang enda datai ba nya. Tang enti besatup enggau munsuh, uhh aku sigi enda mudah nyerah ngalah kediri anak. Nuan pen bekenya meh. Taja aya di negeri nya tadi udah nyerah kediri ba semua pengawa ngagai nuan. Tang nuan nya anang mantaika bulu diri, ngayanka pengering diri. Nuan enda tau enda bebasaka semua orang ti deka meda diri empu dibasa orang. Ingatka jaku ku tu anak. Aku put dulu laban unggal di mensan sepiak nya nyu deka angkat iya pansut nungkun api ba bedilang iya. Pia ku Bunga Nuing bejaku. Peda kenu amat lalu tetukang ka pintu mensan udah nya tadi mai lampu kelita ke ruai. Nibung mengkang nyandih ba ba dinding penyurai. Ngemata ke mensan tu ke ngidup ke api ba bedilang iya. Mensan tu enda nemu diri diperati ke orang lebuh ke ngidup ke api nya tadi. Nyau idup endar api iya nya tadi. Baru mensan tu ninga orang te nerakan. Malik iya ngagai tunga penyurai dia iya tepeda ke nibung nyandar duduk ba dinding. Apu dik nerakan nya tadi unggal. Enda meda dik bisi duduk dia. Kumbai aku sigi ngibun sida indai empuna bangka deh unggal. Ketinduk ba rusuk papan lada kedebap tikai bebuah. Chukup manah sapa ari lima danyam endu dara sia datai ari lempa maram semadang. Pia ku tudah mensan nundi nibung. Empu balat ga endar ga bungai jako di dini hari tunggal. Tekenyit aku ninga di nyunmu mansut jako munyi nya. Pia ku nibung nyaut iya. Ai kati enda pia dungga. Kami ke lama agi ke dulu agi tu udah mindah ngentak ke rumah nemu magang pengawa bansa nya laban menua nya udah ditujah kami magang wal pia ku Mensan nyaut Nibong sambil bungah ketawa. Kita ngah kita dek ti enda chelap. Duduk nyandar dia deh. Nunga api tu tua. Pia ku Mensan. Ninga nya dia nibung pelalu angkat sereta lalu nunga Mensan ke bekindu ba bedilang iya dia. Nyadi Mensan tu tadi iya endang sigi bisi bedilang laban lebuh sida ngayau suba iya bisi bulih dua igi iya. Au nya mutai ke salai iya dia nya kebuah iya nya bisi bedilang nya ku iya. Au enda lama deh nya tadi peda lalu pansut ga apai nibung ari bilik lalu mai unggun api mansang ngagai bedilang iya empu ba ruai dia tadi. Iya ngi nibung tu ngayuh agi utai ke disalai iya enam igi iya. Ingat kita utai ke ulih iya suba nadai sida ngemayuh ngi iya ulih lebuh maya sida ke bemunuh ngelaban orang sepiak nyin. Rinya tadi tuba perlu ngidup ke api ka ba bedilang ba ruai empu dia. Baru idup deh api tuba peda pansut ga empati ari bilik iya empu megai api kelita. Empati tu nadai bedilang laban iya ke nadai utai ditepuk ngena asap api bedilang. Iya nyadi mensan tu tadi munyi ku aku dah bisi iya laban iya ke bisi bulih dua igi suba. Nya meh utai ke ditepuk tauka disalai iya atas bedilang nya tadi. Ha cherita tu pulai baru ngagai Neging. Nyau kepuas iya kena memunyi ngiga runding ngiga penemu. Dikena iya ngupas penyalah diri ketegal ke udah ngereja penyalah malam nya tadi neh. Dia iya lalu bejaku enggau bini iya Sulah. Tumu pagi negi aku deka nyukul deka minta ampun ngagai indai endu ngagai Dum Nibong. Aku enda nemu diri empu amat salah diatu. Tang diatu nya tadi aku udah ngasai ke utai ke dikereja aku nya. Endang salah amat amat. Nya aku ka ngereja pengawa nya pagi tu. Pia ko tudah neging tu bejako. Iya madah diri tadi enggai laun ngereja pengawa nya enggai ke danu Bujang Ingin. Pia ko neging madah ke bini iya. Eh nya ni ku diempu meh. Aku ni ka da bai dek. Ukai aku bisi bejaku nyebut utai nya nya. Dik ke nyukul, nyukul meh dek anan enda. Pia ku bini iya nyaut iya. Nya meh kai nyukul meh aku tu nya kebuah ku nya madah ka dik. Aku ngasuh dik nya. Ngadu ke rengka piring sukul. Sedia ke dulu. Negi aku ngagai aya megong ke setak kin. Nanya ke penyampau piring sukul. Pia ku neging sulah enda munyi. Udah nya neging lalu pansut ari bilik napat ke bilik megong. Takah tiga pintu ari ruai iya tunga ngagai setak ili. Sereta iya datai ba mua pintu Megong dia iya lalu besatup enggau Megong empu iya ke deka pansut ke ruai nungkun ke api ba pedilang iya. Anang guai pansut dulu aya tama ke bilik baru tua enda lama bisi utai ka ku tanya ke ba dek. Pia ku Neging. Ninga nya dia seduai iya megung pan lalu nikal baru tama ke bilik. Udah seduai iya duduk dia Neging lalu nusi semua utai ke deka dipadah ke iya ngagai megung. Nya meh tudah megung tekenyit amat iya nya ninga utai ke dipadah ke Neging ngagai iya nya tadi. Ya, kati aya. Enda betul nya ba penemu nuan, aku ke deka minta ampun deka nyukul diri ngagai dua menibung. Berapa piring nya aya? Pia ku iya. Sigi aruh iya meh nyadi nya minta ampun igan. Laban aku deka nyau mansut ke utai ke udah lama jaku di nya enda manah didinga enda patut pansut agi jaku nya patut udah tenggelam udah dipadam. Kitai sama udah ninga suba lebuh kitai ngagai langkau sida tuba nyau ka setaun tu ke udah. Anang nyebut anang ngingat ke utai tu agi laban iya udah dintu kitai ngena piring. Kitai udah besua ke adat dikena ngetas dikena ngendas utai tu. Angkat dek nya tadi, dek lalu nyebut jaku nya baru. Baik ti enda dedinga sida tuba sebilik. Nya anak iya empu iya ke ninga nya demalam. Amat salah nya igat. Nya alai dek sigi kena adat. Adat ari dek empu. Dek empu mansutka penyalah diri ba mua mayuh lalu madahka nya tadi nuan ngukum diri. Nyadi ayat adat iya ba ati aku baka tu, Piring sukul. Nya piring ampun ngagai Petara. Kena kitai nya madahka penyalah diri siti kali lima. Duku sebilah ka pengering semengat ngambika kitai enda lemi semengat laban jaku ke jai dipansutka kitai. Tajau menaga sigi ke kurung semengat sereta enggau manuk labang tau ke biring. Kena miau kena nepau jaku ke jai nya tadi. Kena muai ngesai ke iya ke bukai. Tu utai kena tau enda disedia ke deh. Utai bukai nya nyamai ati deh empu ngigat. Pia ku Megung ngajar neging nya tadi. Au maya ti bansa nya. Ngelai aku tu kangkat dulu. Pemanah iya hari udah kitai bebela pagi tu negi. Aku lalu deka nesau kitai serumah ngambika datai magang ngagai ruai aku. Pia ku tudah neging bejaku. Udah nya iya pan lalu angkat pansut ke ruai lalu napat ke ruai empu. Lebuh ke bejalai nengah ruai nya tadi dia sida serumah endang semua mansut ke diri ke ruai memagang. Sida ke laki laban sama deka bekindu magang ba bedilang diri empu sebarang orang ke bisi bedilang. Au sereta neging datai ba bilik iya empu, iya lalu madah ke bini iya utai ke dipadah ke Megong ngagai iya di setak tadi. Sulah tu endang indu ke mereti lalu sikar ngereja pengawa. Taja pan iya nemu laki iya salah lalu ngasuh iya berumban nyendiaka rengka piring, sulah sigi enda beleman. Iya enda ngasuh orang bukai ngereja. Pengawa nya dikereja iya kediri. Pia iya berapi pagi nya, pia ga jari iya nya tadi ke kachau nyendiaka ke rengka piring. Enda berasai enda berupai ngereja pengawa. Peda ta udah sedia magang semua kereban piring ke dikena uhh pagi nya ba pengawa ke nyukul nya tadi. Pagi nya tumu sida iya makai sida sebilik. Kira ke sida nya tadi udah bebela magang pagi nya. Dia neging lalu berenchau tikai ba ruai iya. Orang ti meda iya tumu amat berenchau sama irau endar ati laban enda nemu pengawa neging. Semina orang ke nemu meh Megung. Megung tu endang meda neging tu berenchau laban ne kena jauh ari ruai iya. Udah nya tadi nyau ngenang ba puting setak dedin kelimpah ari megung nya tadi ke nemu. Nibung ga nemu taja iya nya enda ulih meda neging ke beranchau ba ruai laban nya jauh da enda dipeda. Tang apai iya Bungai Nuyang sigi udah madah ke iya lebuh seduai ke berandau tadi. Nya alai sida serumah sigi malik magang ngagai Neging. Meda iya beranchau baka nya bisi endar utai nya. Nyadi Udah nya tadi udah iya tembu beranchau dia iya nyalu ngangau ke unya anak labuk sepiak bilik sida iya. Tu dom, dom nya. Uji dek dom. Mai manuk sabung aku tu. Iya ke ba empuan nya. Tesau dia magang semua kitai serumah dah. Baka selama meh. Asuh datai kitu ngagai ruai aku laban aku tu bisi utai ka dipadah ngagai semua kitai. Pia ku Neging madah ku nya. Unya tu sigi bansa nembiak ke enda nemu nyebut enggai tambah mega ke ngelama tu endang tak sigi iya belama tukang padah tau tukang tesau sida serumah. Au ai au au pia ku tudah unya mulut nyebut au kaki iya lalu beguai. Mansang ngagai manuk sabung aya iya neging ke ditambat iya ba tempuan. Unya perlu bejalai nengah ruai ngerah sida serumah. Bebai ke raga ngutai bukai deka mansang nama nya sida serumah iya ke pagi nya deh bisi sekeda nya nyuka nurun tanah ke. Iya nya bala sida serumah iya. Bisi nya tadi iya baru pansut ari bilik meh nya ka nurun. Laban nya sigi maya orang turun ke jam maya nya tumu pagi. Undi nya tadi meda baka nya sida perlu enda nyadi nurun. Engkah sida iya ema sida iya baru. Sida perlu mansang ngagai ruai neging pagi nya. Tudah tuba amat nadai nemu utai nya nya tudah tuai. Ninga orang nesau angkat ga iya. Nama utai ditugong ka aya dinya pagi tu dua mensan? Pia ku tuba nanya mensan. Uhh entah. Enda ku nemu aya. Bisi menya kini. Kada ne tak bulih pengaruh diberi antu tinduk da malam. Pia ku mensan tu nyaut aya iya tuba. Kada ne orang bisi datai ari jauh ne nanya anak dara iya. Pia ku empati ga nimal ari ruai iya. Nadai meh nya bangat ngenumu nyadung. Malam orang selalu nanya indu. Ku tuba ga nyaut empati. Neh engka orang nya berumban maya engka nya nyu ngasuh iya tumu pagi tu. Pia ku empati ga nyaut. Eh aram meh mupuk kitai. Laki kitai laun enda ninga nama utai ke dipaum ku orang. Pia ku mensan nyadi nibung sigi enda memunyi orang laki nya. Iya tak diau diri lebuh maya nya tadi baka kena nemu utai iya. Lebuh sida sama udah retai magang dia sida iya endang sama semua semua beperening pangan diri memagang laban sama enda nemu nama utai ke deka. Dipadah ke neging ngagai sida iya tu tumu pagi nya. Meda sida serumah sama udah datai magang dia deh labuk kena sigi selalu bejaku muka randau muka aum sida iya pan lalu bejaku. Nyadi tu pia ga endo kitai serumah tu peda aku udah sampal magang ba ruai di ditu. Nuan tu tumu endar ngempuru ke kitai sebala asai sepi aku. Tak enda kala ti mai kitai baum begelumu. Ngenumu tu iya ke udah. Nya alai entu bisi meh bisi kebuah alai deh ke ngangau ke kitai serumah nya tumu endar baka ke pagi tu. Pia ku Labuk bejaku muka randau sida sebuat. Nya alai udah ninga jaku Labuk nya tadi neging sebedau iya bejaku. Iya dulu uhh Ngasuh bini iya sulah nanggung piring ari bilik pansut ke ruai. Meda utai baka nya, sida serumah nyu majak ga beperening pangan diri. Tau. Pengirau ati sida iya nyu nambah meda piring nya ditanggung ari bilik. Tah nama meh kini utai nya pia ku jaku mensia mayuh. Ya kita pan baka nya meh pelaba aku neh. Tentu kita ka nemu nama kebuah neging tuai rumah tu tadi bangat tumu endar betesau ke sida serumah iya. Ya nyelai Engka tu dulu meh au kitai ninga ka cherita Empulu tu ba tusun ti ke 61 tu nih. Udah tu kitai ninga iya ke ujung agi ani irau kita. Kitai ka ninga ka neging tu nusi cherita kebuah iya ke ngempuru ka sida serumah ba tusun ti 62 nyin ila. Ok ngetu engka tu dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungas teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti. Cerita sama.